G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve co tiꞈ a tiꞈ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Leuˉ lehˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve hk'e le, ngaˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh kanˉ chi htaꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ nyi ma hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chehˇ laˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˉ lawˉ tawˇ yaw chi hk'e te yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ ga caˇ paˍ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, shaˉ hteˇ htaꞈ taˍ leh, bon hoˉ bon naˬ te leh awˬ hk'e awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ maˇ g'a jehˇ lawꞈ lawꞈ ve, kawˆ tuˬ uiˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpaꞈ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ g'a hpaꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpaˆ cawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'uˉ a cawˬ tehꞈ awˉ lawˉ tawˇ chi hk'e te yaw leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai peuˬ ve Yoˇsehꞈ awˬ lawn g'aw k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve le. Yoˇsehꞈ awˬ lawn, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn k'oˆ ve awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ le le maˇ kaˇ jaw ve chaw maˇ cawˬ hehˉ. Hk'ai g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh buiˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ hk'ai g'a ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Aˬ ma pa taw leh k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaˇ ehˉ Liꞈ hpu henˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma kaꞈ shaˍ chi ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ, chi ve htaꞈ maˍ piˇ gaˇ jaˇ, chi ve htaꞈ maˍ piˇ k'o, chi hpaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e le hpehꞈ piˇ dawˇ leh maˍ piˇ ve, chi ve htaꞈ pa taw Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ jaw ve chaw maˇ cawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ dawˇ nyi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ dawˇ ve le. Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ dawˇ leh, yaꞈ nyi Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ lawn hk'a peu-eˬ peu-eˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui henˇ k'ai gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh leh awˬ hk'e, chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha k'ai tcuh ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw chi sha laˇ, maˇ sha. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, yawˇ ve zuhꞈ maˆ biˇ la ve, yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha sheh k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e haˍ jaˇ mehˍ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maꞈ te laˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh tawˍ daꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tiˉ te leh hteˇ ve cawˇ ve Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ naꞈ taiˍ te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ piˇ ve ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Yoˇsehꞈ ehˉ chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai gaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve shiˍ k'ai ve yaꞈ k'aw chi hk'aˬ hk'e te haˍ ve le. Naˍ baꞈ te awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caˇ jaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ hui caˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ caˇ la ve, k'awꞈ hkawehˉ la ve, k'awꞈ beuꞈ jaˇ la ve awˬ hk'e, yawˇ zuhꞈ maˆ hk'ai ve le. Oˇ, ngaˬ viˉ paˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ti mi hk'aw caꞈ k'aꞈ tsuhꞈ chehˇ leh caꞈ k'aꞈ oˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ viˉ paˍ hui ve caꞈ k'aꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ hpawˇ tu la leh ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve law k'oˆ ma. Awˬ viˉ paˍ hui beuꞈ jaˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ tuˬ ve yoˬ hehˉ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ nyi ma hk'aw kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ k'o beuꞈ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ tiˉ k'awꞈ hpeuˆ pui laˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa nawˬ e kaꞈ nawˬ viˉ paˍ hui kaꞈ nawˬ tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, awˬ pa chi yawˇ htaꞈ tawˇ hk'e te k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a leh, peu-eˬ ve maˇ heˆ, hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi-a ve g'aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ chi yawˇ zuhꞈ maˆ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve le. Hk'e te teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ pa chi awˬ hk'e awˬ viˉ paˍ hui yawˬ hawˉ kuiˬ k'ai leh ca nyi tcuh leh, awˬ viˉ paˍ hui chi awˬ jaꞈ beuꞈ jaˇ ve nyi ma chehˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh lawꞈ lawꞈ ve, Yawˇ hui nyi ma zuhˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ kuiˬ lo laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htawˇ yaꞈ nyi lehˬ, g'a dawˆ pehˍ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ hk'a suh dawˆ pehˍ a, hk'a mehˇ dawˆ pehˍ a. Awˬ pa kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yawˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ maˇ leh ngaˬ hui yawˇ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ chehˇ ve, hk'a mehˇ hk'a dehꞈ dawˆ pehˍ a. Yawˇ a cehˇ kaꞈ awˬ lawn maˇ tawˆ la tcuh, maˇ keuˆ la tcuh, shu maˇ shiˍ tcuh. Yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve le. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ve le, yawˇ hui awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ hkawˉ ve pa taw yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh, iˉ kaˆ naˬ bawehˬ hk'aw keu taˍ leh awˬ hk'e, buiˇ kuiˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ kaˍ paˍ teˇ pawˆ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, taˇ kaˍ paˍ chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ kaˍ paˍ chi yawˇ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ teˇ yawˇ shehˆ a, oˇ naˬ bawehˬ hk'aw keu a ve htaꞈ g'awˬ tawˆ leh hawˇ piˇ a ve, nyi chi htaꞈ hawˇ piˇ a ve le. Hk'e te nyi chi htaꞈ hawˇ piˇ a ve awˬ hk'e hk'aˬ gaˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ Pawˇtiˇhpaˍ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ shaw shehˍ hpaˇ Pawˇtiˇhpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve, Pawˇtiˇhpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve pa taw, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo mawˇ yeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ aꞈ piˇ leh yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ haꞈ shaˉ tcuh ve chi aˬ ma pa taw leh hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ pa taw Pawˇtiˇhpaˍ chi yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ chi kanˉ te ve yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve kaꞈ peuˬ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ yehˬ k'a hk'aw mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ aꞈ piˇ a ve, yawˇ awˬ hoˉ te tcuh ve le, haꞈ shaˉ tcuh ve. Awˬ lawn k'o yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e luˬ shiˍ ve hk'e le le, Yoˇsehꞈ ehˉ aꞈ nyi a leh hkawehˉ jaˇ, peuˇ hk'awˇ faˍ jaˇ, awˬ hkiˉ awˬ daꞈ daꞈ jaˇ pa taw, yawˇ geh zuhꞈ la tuˬ tiˉ ca beˬ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ, laˬ-oˬ, ngaˬ geh zuhꞈ la k'oˆ leh ca k'oˆ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ k'ai laˇ maˇ k'ai. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, Yoˇsehꞈ ehˉ chi kanˉ te tuˬ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ beˬ leh maˇ na ve pa taw le, hk'e ceh ceh haˍ ve yaˇ miˇ le, aˉ poꞈ a ca tcuhˆ g'awˬ e ve le. Haˉ laˬ ngaˬ geh zuhꞈ la k'oˆ leh ca tcuhˆ g'awˬ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ na-oˬ laˇ maˇ na, tcuhˆ g'awˬ piˇ kaꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh hpaw e ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkeh dawˇ nyi le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ k'ehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e le. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a, yeˬ ve yehˬ k'a, shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ ve yehˬ k'a, shu nyi leh awˬ hk'e nyi hk'aˇ suh lawˬ dawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma hk'a shehˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ca hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le k'oˆ tuˬ ve laˇ. Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ hk'e, ngaˬ ve paw leˬ awˬ hk'e yehˬ shehˍ hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ aꞈ laˇ ve, ngaˬ g'a uˉ peunˍ ve, ngaˬ haꞈ shaˉ ve, mawˇ jeˬ chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ca beˬ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma hk'e k'oˆ piˇ ve, maˇ na yawˇ aˉ poꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ g'awˬ ve teˇ nyi htaˇ yawˇ aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh awˬ hk'e hpaw e ve, nawˬ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'a dehꞈ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ ve, awˬ moˍ hk'a dehꞈ, awˬ tsuhꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, beˬ ve laˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hkawˇ kaꞈ taˇ na mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ shaˉ chehˇ a ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve tehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw doˆ a tuˬ ve chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma hk'e le shu htaꞈ hkawehˉ ve hk'awˇ faˍ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ law k'o kaꞈ yuˬ baˬ-oˬ. Yehˬ k'a te yuˬ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ maˇ dawˇ nyi puiˉ hk'e k'o, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ geh ca loꞈ zuhꞈ piˇ k'o hk'aiˬ k'ai tuˬ hehˉ le. Pawˇtiˇhpaˍ yehˬ k'a maˇ liꞈ tuˬ hehˉ law, liꞈ tehꞈ liꞈ na ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve hk'e le yawˇ miˇ ma dawˆ pehˍ naˍ, Yoˇsehꞈ dawˆ pehˍ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ dawˇ nyi puiˉ pa taw, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ pa taw, yawˇ te ve dawˇ ve hk'a g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve pa taw, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve beˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ na leh hpaw-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ Pawˇtiˇhpaˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ heˍ hto ve le awˬ hpawˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ ca keu laˇ ve Heˍbrehˇ chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ tcuhˉ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve, ngaˬ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e te behˆ laˇ ve, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ k'o hk'a dehꞈ chi hk'e te laˇ ve mehˍ. Nawˬ ca keu-a ve chaw chi hpaˇ hk'e k'oˆ leh, Pawˇtiˇhpaˍ teˇ hpaˍ chi kaꞈ teˇ pawˆ te, yoˬ laˇ nawˬ, ngaˬ miˇ ma hk'e te ve laˇ, maˇ na nyi. Yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ sheˍ a, teˇ pawˆ teˇ yuˬ leh awˬ miˇ a hkawˇ ceh na leh htawnˍ hk'aw ca g'awˆ keu piˇ ve. Yawˇ sheˍ a chi awˬ hk'e maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu hpawˇ shu mehˍ ve a g'a hkanˍ ve laˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu hpawˇ shu mehˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te ve k'ai ve yaꞈ k'aw aꞈ k'oˆ chehˇ ve le chi awˬ hk'e, yawˇ zuhꞈ maˆ ve biˇ la tuˬ k'ai ve yaꞈ k'aw aꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ, yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi, hk'aˇ kaꞈ maˇ hk'aˇ, tawˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˍ daꞈ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui hk'e k'o g'aˇ kaꞈ maˇ g'aˇ kaꞈ, suh kaꞈ a ciˉ lehˬ tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ a maˇ heˆ heˆ heˍ hto piˇ kaꞈ, yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ leh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ ve pawˇ le-oˬ, awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ miˇ a chi ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve pa taw, ngaˬ hpaw-e ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ poꞈ g'a k'ai baˬ leh g'a hpaw-e htaˇ hk'a geh cawˬ ve, nawˬ miˇ a chi maˇ daꞈ haiˬ jaˇ, ngaˬ maˬ hk'e k'oˆ k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ chi maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ k'oˆ ve le. Yawˇ geh G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ a ve, G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, yawˇ kaˆ uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ a ve k'oˆ ve, hk'e te maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ jaw k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ meh awˬ suhˍ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ heh jaˇ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve mehˍ. Kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te caˇ kaꞈ, tawˍ ve tsuhˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve g'a hkanˍ jaˇ mehˍ. Awˬ meh awˬ suhˍ teˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'e g'a hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ chi ve awˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hkanˍ peu-eˬ ve, yawˇ aˬ htoꞈ hk'aw yoˬ geh keu piˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Nawˬ miˇ a heˍ ve mehˍ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te ve mehˍ kaꞈ yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ tawˇ maˇ hk'awꞈ le. Yawˇ chi hk'e ve awˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a nyi a nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ dawˇ peu a nyi, hk'aˬ hk'e te ca te hawˍ daꞈ-e chehˇ ve leh naˍ, Yoˇsehꞈ chi le. Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ awˬ lawn chi pa taw, Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ k'ai tcuh ve yaꞈ k'aw hk'e, awˬ viˉ paˍ hawˉ caˇ ve, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ a beˬ ve, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve, yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Htawnˍ hoˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ, dawˇ cawˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ k'oˆ kaꞈ, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ ve le. Htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ maw maw-e, jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi taw paˍ teˇ g'aˇ leh, jawˇmawˇ ve awˬ teˇ caˍ paˍ nyiˇ g'aˇ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ te yaꞈ leh, htawnˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ la ve, htawnˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ, maw la leh awˬ hk'e jawˇmawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e teˇ g'aˇ zuhꞈ maˆ teˇ g'aˇ teˇ maˍ mawˬ ve k'oˆ ma. Zuhꞈ maˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˍ mawˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la leh awˬ hk'e mehˆ hpfuhˇ naweh k'oˆ leh nyi ma maˇ sha sha te chehˇ ve Yoˇsehꞈ g'a mawˬ leh Yoˇsehꞈ na nyi piˇ, Nawˬ maˬ meh aˬ htoꞈ te dawˇ haˍ ve le k'oˆ piˇ a leh, A lo, ngaˬ hui maˬ meh zuhꞈ maˆ teˇ maˍ mawˬ ve, zuhꞈ maˆ teˇ g'aˇ teˇ maˍ mawˬ ve, nyi ma maˇ sha. Hk'e te Yoˇsehꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ ve aˬ htoꞈ ma le, nawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ ve awˬ chi hk'e, nawˬ ve awˬ chi hk'e. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi taw paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e caˇ leh kanˉ awˬ pyaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai-oˬ. Awˬ chi awˬ teˇ caˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e shu dawˆ pehˍ leh, cawˇ hpeh chiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ. Yawˇ ve awˬ shaˍ ngaˆ htawˆ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh jawˇmawˇ ve paw nyi gaˬ leh jawˇmawˇ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ maꞈ lonˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ leh awˬ hk'e teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ leh awˬ hk'e awˬ chi awˬ teˇ caˍ paˍ kuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ teˇ g'aˇ caˇ leh yawˇ ve kanˉ awˬ pyaꞈ k'awꞈ te k'ai tcuh ve. Hk'e te leh awˬ chi awˬ teˇ caˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e suh hkuiˉ dawˬ hk'oˆ dawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve awˬ shaˍ ngaˆ htawˆ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ ve chi cawˇ jaˇ ve awˬ lawn hk'e k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve zuhꞈ maˆ ve htaꞈ taˍ ve yoˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ maw maw teˇ pawˆ jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ k'awꞈ mawˬ a laˇ. Aˬ sheh htaˇ yawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi taw paˍ leh awˬ teˇ caˍ paˍ k'oˆ piˇ a ve, Nawˬ hui maˬ ngaˬ ga laˆ mehˍ, teˇ nyi k'o ngaˬ kaꞈ ga laˆ mehˍ k'oˆ leh hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve cawˬ ve. Hk'e te jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ k'awꞈ mawˬ ve awˬ hk'e, Yawˇ ve a ma lonˉ shiˍ ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kuˬ hpfuhˆ a leh na kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ g'a. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ g'a ve pa taw, jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi taw paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ, jawˇmawˇ-oˬ, zuhꞈ maˇ ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ htawnˍ hk'aw, ngaˬ yuˬ tawˆ laˇ ve oˇ hpaˇ yuˬ tawˆ laˇ ve cawˇ jaˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ chi kaꞈ Yoˇsehꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ. Htawnˍ yaˇ yuˬ tawˆ leh jawˇmawˇ te tcuh ve, teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ le, ca dawˇ nyi k'o le. A ma pa taw leh k'o, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e htawnˍ hk'aw teˇ pawˆ teˇ yuˬ tawˆ leh jawˇmawˇ te tcuh, htawnˍ hk'aw kaꞈ shu maˇ yuˬ haw tcuh, G'uiˬsha maˇ haw tcuh, htawnˍ hk'aw te aˉ leh oˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw oˇ k'ai tcuh ve. Hk'e te jawˇmawˇ yawˇ tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ yuˬ tawˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ jawˇmawˇ ve a ma lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ cawˇ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ yawˇ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ peuˬ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yawˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ, yawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hawˉ ve teˇ yoˬ hk'a peu-eˬ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ mawˬ-a ve, G'uiˬsha hto-a piˇ ve, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'a te hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te zuhꞈ maˆ htaꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ zuhꞈ maˆ yuˬ tawˆ-a ve hk'a shuˍ, chu ve nuˇ ma suhˍ hkehˇ aꞈ, cawˇ ve nuˇ ma suhˍ hkehˇ hehˆ dawˬ ve, maˍ ve caˬ nu suhˍ nu aꞈ, maˇ maˍ ve caˬ nu suhˍ nu hehˆ dawˬ ve, suh hk'aw caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ te awˬ leuˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ yuˬ tawˆ maˍ piˇ ve le. Suh hk'aw hk'a gaˬ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ leh awˬ leuˉ kaꞈ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve, chi ve a yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve le. Yawˇ teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, htawnˍ yaˇ yuˬ tawˆ leh jawˇmawˇ te ve le. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ awˬ hk'e htawnˍ hk'aw ca keu-a kaꞈ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve law. Nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'aˇ va cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na leh awˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha taꞈ yawˇ ya leh chiˇ mvuh cawˇ ve, jawˇmawˇ nawˬ nyi htawnˍ hk'aw keu-a ve kaꞈ yuˬ tawˆ leh jawˇmawˇ te tcuh g'a ve, chi ve G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha te-a ve mehˍ. Chaw yaˇ te-a ve, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ te-a ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha te-a ve kanˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ-a ve le. Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ-a ve jawˇmawˇ kuˬ tawˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ-a ve le. Hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le. Ngaˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ taw k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Hk'e te Yoˇsehꞈ chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ htaˇ Yoˇsehꞈ chi yawˇ te ve peuˬ te ve k'ai leh, ca nyi te ve, ca nyi te leh teˇ ve le le awˬ hk'aw lo caˬ ciˇ yehˬ ca te te ve, ca te te ve le. Suhˍ hk'awꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ ve yawˇ oˇ kaꞈ, suhˍ hk'awꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ ve. Hk'e te leh suhˍ hk'awꞈ biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuꞈ-a laˇ ve yoˬ. Awˬ k'awꞈ meuꞈ-a laˇ ve awˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ leuˉ dawˬ leuˉ pehˬ jaˇ ce, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ jaˇ ce k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ leh, yawˇ awˬ pa kaꞈ, yawˇ awˬ viˉ paˍ 10 g'aˇ oˇ g'aˆ peuˬ-a ve k'oˆ ve, caˬ shiˍ caˇ veuꞈ k'oˆ leh le. Hk'e te leh oˇ gaˬ leh awˬ nyi paˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ oˉ k'oˍ hpoˆ pui ve le. Yawˇ ca k'aꞈ a g'euꞈ teh-a ve aꞈ, awˬ viˉ paˍ hui ca k'aꞈ oˉ k'oˍ pui ve, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ. Yawˇ aꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui caˬ shiˍ caˇ veuꞈ caˇ leh Yoˇsehꞈ aꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ bawˆ-a leh, hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui ve, ca k'aꞈ, yawˇ ve ca k'aꞈ oˉ k'oˍ pui ve, chi teˇ pawˆ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ to pui-a oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve yoˬ mehˍ. Zuhꞈ maˆ cehˬ tiˉ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha awˬ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve le. Chi teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh ve. Hk'e te leh Yoˇsehꞈ chi a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, suhˍ hk'awꞈ ve caˇ leuˉ dawˬ leuˉ shaw hpoˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Suhˍ hk'awꞈ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Chi ve teˇ htaˇ, maˇ awˬ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve, miˬguiˬ kaꞈ chaw kaꞈ ceˇ caˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ Yoˇsehꞈ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ loꞈ-e peuˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ve kaˇ keuꞈ, Yoˇsehꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ve kaˇ keuꞈ mehˆ, G'uiˬsha kaˇ keuꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ piˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hehꞈ, Yoˇsehꞈ chi chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ g'a ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yaꞈ k'aw te k'ai, yaꞈ k'aw tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ biˇ la ve le. Hk'e k'o, chi ve a kaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'e k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ sheˍ beuꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ taˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ nyiˇ maˇ mawˬ le. G'uiˬsha te ve hk'e le ngaˬ hui te cawˇ ve hk'aˬ nyiˇ maˇ mawˬ le henˇ yuˬ tuˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ nyi mawˬ ve a, G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ ve G'uiˬsha chi le, yawˇ ve a shaꞈ chi aꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ mawˬ ve k'o yawˇ shiˍ ve. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi, ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ laˇ? G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ laˇ? Nawˬ awˬ to nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cheuˬ leh puiˉ leh awˬ ca puiˉ leh, ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ leh awˬ kanˉ te caˬ leh awˬ hk'e, ha pa hpfuhˇ daꞈ leh awˬ hk'e chi hk'e oˇ hk'e g'a leh, ngaˬ awˬ to aꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ tuˬ ve laˇ? Ngaˬ miˇ yaˇ ngaˬ caˍ piˇ taw piˇ g'a ve k'oˆ tuˬ ve laˇ? Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa teˇ g'aˇ teˇ maˬ cawˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha paˍ teˇ g'aˇ, oˇ, yawˇ meuˬ aˬ vaˇ ve g'a maˇ jaˇ, g'a maˇ jaˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e te ve le yoˬ. Ngaˬ nyi ma-oˬ, ngaˬ nyi ma, nawˬ cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, nawˬ kanˉ keuꞈ daꞈ ve pa taw, g'a maˇ jaˇ awˬ caˬ ciˇ yehˬ kaꞈ awˬ piˍ hpaˆ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te la hk'a dehꞈ shaw hpoˆ leh, hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ jehˇ leh hk'a behˇ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ. Yawˇ awˬ to yawˇ taꞈ g'uiˬ leh hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ piˇ ve, yaꞈ puiˉ aˉ ceh kaꞈ nawˬ ve co ha G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ le k'o, nawˬ ve chi ca tehˬ ve, muiˬ tehˬ vaˇ tehˬ ve, chiˇ maˇ maˇ caˇ hpuˇ a ve chi, a shu mawˇ hpehꞈ tuˬ ve le, hk'aw k'ehˇ tuˬ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ na nyi piˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ k'oˆ gaˇ ve le hteˇ, nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ a ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kaꞈ yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kaꞈ yawˇ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kaꞈ yawˇ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha hteˇ k'oˆ maˍ laˇ ve mehˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ le. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ taꞈ g'uiˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ a shaꞈ kaꞈ ngaˬ uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ haꞈ shaˉ ve, nawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hk'aˇ nawˬ te g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ cheuˬ ve tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ ve le. Nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ g'a ve vaˬ. Nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi mehˆ k'ai tuˬ ngaˬ te g'a ve vaˬ. G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chi hk'e piˇ laˇ chehˇ ve mehˬ. Nawˬ ngaˬ hui hpu shi ca g'a puiˉ a dawˇ leh, ha lehˬ dawˇ leh, nyi hk'aˇ suh dawˇ leh le, cheuˬ a dawˇ leh, G'uiˬsha leuˆ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ zuhˆ g'uˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ e k'o tu la maˇ gaˬ-oˬ, mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve cawˇ tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve aꞈ, awˬ pon hk'a dehꞈ ngaˬ huiˉ maˬ yehˇ puiˉ k'o, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon kaꞈ shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ biˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon kaꞈ shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ biˇ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ leh, shu ve a shaꞈ ponˬ piˇ puiˉ ve pa taw, hk'aˬ ma maˇ paw sha laˇ tuˬ ve le. Nawˬ nyi nyi, hk'aˬ ma paw sha ve le Yoˇsehꞈ ve kanˉ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ ve chi Yoˇsehꞈ geh henˇ yuˬ tuˬ ve le. Ngaˬ awˬ to aꞈ ngaˬ maˇ uˉ peunˍ G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ ngaˬ maˇ uˉ peunˍ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ a ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ chehˇ ve te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a kaꞈ tuˬ ve hkanˍ ve shu hk'aiˉ shu bui ve shu shawˍ baˬ ve nehˬ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ le. Taˇ dawˇ haˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw yaˇ ponˬ maˇ g'a. Chaw yaˇ chaw yaˇ haꞈ shaˉ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a leh haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve. Htaiˇ jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ miˬ mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ g'a, haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ maˬ gaˬ k'o yawˇ hui ponˬ maˇ g'a, ponˬ laˇ maˇ g'a. Suh kuiˬ naˬ kuiˬ gaˬ k'o yawˇ hui ponˬ laˇ maˇ g'a. Tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ gaˬ k'o, yawˇ hui te g'a kaꞈ a ciˉ maˇ biˇ maˇ loꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ponˬ ve chi awˬ hk'e co co taiˍ taiˍ awˬ hk'aw lo bon kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ e ve aꞈ, oˇ hk'e ve aꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ le le, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, Ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ, ngaˬ ve awˬ to lehˬ, ngaˬ maˇ uˉ peunˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, ngaˬ maˇ haꞈ shaˉ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve tehꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, shu aꞈ taˇ k'oˆ yaꞈ, shu aꞈ taˇ yaw yaꞈ, shu aꞈ taˇ te yaꞈ, shu aꞈ taˇ taˇ nehˬ, shu aꞈ taˇ shawˍ baˬ le. Shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ taˇ taˍ uiˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ leh G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ chi teˇ hkeh kaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh ve hkawˇ, chiˇ mvuh k'a muiˬ hkawˇ bvuhꞈ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ nawˬ jehˇ tcuh k'o, a shaꞈ jehˇ tcuh k'o, hk'a peu-eˬ jehˇ peu-eˬ leh hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve laꞈ sha hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, a shu hk'aˇ nyi ma taˇ uiˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va leh, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ uiˍ leh, G'uiˬsha geh ceh tiˉ k'ai loˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ hk'e le, yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ beˆ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ chi yawˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve Yoˇsehꞈ pa taw, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh ngaˬ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ uˉ peunˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Chi hk'e dawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, a sheh, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ a hk'e le te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ ve a loˍ ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve ngaˬ te chehˇ ve laˇ. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ tawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ chi hk'e hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ. Nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ leh, a ciˉ maˍ piˇ aꞈ shu aꞈ. Haˉ chawˇ te ve teˇ ceuˬ taˇ te law k'oˆ piˇ aꞈ. Hk'a dehꞈ a ciˉ maˍ piˇ aꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ kaꞈ paw liꞈ ehˉ hpehꞈ-o leh le, paw liꞈ ehˉ hpehꞈ-o leh, yawˇ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi ve daꞈ a dawˇ k'o, yawˇ ca g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ chi yaˇ miˇ chi ve geh loꞈ e ve ceˇ k'o maˇ ve. Oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ daꞈ ve law ceˇ, oˇ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ. Yawˇ ca g'a ve hpu shi peu-eˬ kaꞈ yaˇ miˇ maˇ peuˬ law. Haˉ chawˇ te ve teˇ ceuˬ, chi hk'e te ve teˇ ceuˬ taˇ te k'oˆ leh, nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ leh chaw teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ a ciˉ te piˇ aꞈ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ a ciˉ piˇ aꞈ k'oˆ leh, chaw oˇ hpaˇ ngaˬ chi hk'e te tawˇ shaˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Pawˇtiˇhpaˍ miˇ a beˬ ve, Yoˇsehꞈ beˬ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ lawn chi kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve pa taw ngaˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Yoˇsehꞈ ve nyi ma teˇ caꞈ taˍ maˇ g'a k'oˆ ma le. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te cawˇ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te cawˇ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ hpehꞈ teˇ ceuˬ, yehˬ k'a maˇ yeˬ la, awˬ moˍ awˬ tcuh maˇ yeˬ la, co ha luˬ yeˬ la, chi ve aꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui yeˇ hkanˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Yoˇsehꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw, iˉ kaˆ naˍ bawehˬ hk'aw haw piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'ai leh shu aꞈ haw piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ chi yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Oˬ, ngaˬ htaꞈ hpawˇ mehˍ laˇ paˍ gaˬ la-oˬ law neˬ. Ngaˬ htaꞈ hpawˇ mehˍ laˇ paˍ gaˬ la-oˬ law. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu kaꞈ ngaˬ a loꞈ a yoˬ. Dawˆ pehˍ kaꞈ ngaˬ a loꞈ a yoˬ. Yoˇsehꞈ chi hk'e maˇ dawˇ law. Ngaˬ htaꞈ hpawˇ mehˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hpeh leh hawˉ caˇ shehˍ hpaˇ gaˬ la-oˬ law. Yoˇsehꞈ maˇ k'oˆ. Yoˇsehꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ. Yoˇsehꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Peˍtruˆ aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve haˉ le. Peˍtruˆ k'oˆ ve awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ k'o, suhˍ pawˆ ceh venˇbaˆ hpehˇ piˇ a k'oˆ ve le. Suhˍ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, naˍ baꞈ suhˍ chi awˬ biˇ lawꞈ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve pa taw, suhˍ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o lawꞈ dawˇ naˉ yaw le. Yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ceh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ pa hkui chehˇ awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ k'o le. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, awˬ ha k'awˇ chi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ k'o le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ pawˆ taˇ g'awˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve gaˇ ve ceˇ tcuhˉ kuiˬ awˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ pawˆ taˇ g'awˬ. Nawˬ aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ gaˬ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve teˇ hpaˍ ve kanˉ lonˉ ma teˇ maˬ lehˬ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve, yeunˇ hkanˍ ve teˇ maˬ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Yoˇshaˆ ehˉ htaꞈ henˇ yuˬ-a. Yoˇshaˆ ehˉ htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇshaˆ ehˉ hk'e le hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve a shaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ piˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Shu ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve yoˬ le. Yoˇshaˆ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇshaˆ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇ k'aw ceh henˇ yuˬ leh awˬ hk'e, naˍ paw ceh na leh awˬ hk'e, nyi ma hk'a gaˬ maˇ doˆ leh maˇ te ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yoˇshaˆ ehˉ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ k'oˆ ve chi ve aˬ laˬ ve le. Hk'e kanˉ awˬ moˍ kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la g'a k'oˆ ve Yoˇshaˆ ehˉ hk'a shuˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ chehˇ k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kanˉ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Yehˬ k'a kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Yehˬ k'a kaꞈ paˇ-e ve luˬ-e ve le, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ kaꞈ paˇ-e ve luˬ-e ve teˇ cawˬ ve venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ k'o, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'aˬ g'aˇ te k'oˆ chehˇ ve, nawˬ venˇbaˆ shu venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ k'o, nawˬ ve venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ maˇ hpehˇ laˇ mehˍ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ maˇ k'oˆ, teˇ geh bon kaˇ shiˉ kaˇ teˇ geh hu te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ 24 naˍ riˍ gu taˍ-oꞈ. Shu yeunˇ hkanˍ tuˬ ve kaꞈ 24 naˍ riˍ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Chi teˇ pawˆ ceh yeunˇ hkanˍ taˇ dawˇ. Chi teˇ pawˆ peuˬ k'o maˇ yeunˇ hkanˍ taˇ dawˇ. 24 naˍ riˍ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ tuˬ dawˇ taˍ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tcuhˍ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tcuhˍ chi kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ mawˬ ve pa taw, chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. A sheh awˬ lawn lonˉ ma tehꞈ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ piˇ-oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˆ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ te-a ve yoˬ. Hk'e te nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ tuˬ, Yoˇsehꞈ hk'e le shu ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ, Yoˇsehꞈ hk'e le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hpaw e puiˉ tuˬ, Yoˇsehꞈ hk'e le shu hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ maˇ te hk'awꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ-a leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ te tuˬ maˇ heˆ dawˇ leh, G'uiˬsha ceh tiˉ aꞈ piˇ leh awˬ hk'e, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ-a veuˬ. Yoˇsehꞈ hk'a shu a shaꞈ teꞈ leh, teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la piˇ, shu awˬ pon awˬ bon g'a piˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon awˬ bon g'a la piˇ-oˆ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ geh bon laˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ chi teˇ hkui te peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma taˍ leh awˬ hk'e, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ leh awˬ moˍ awˬ tcuhˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la tehꞈ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te g'a ve chaw maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ nyi le le venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ hk'a dehꞈ gu taˍ puiˉ tuˬ, teˇ nyi le le yeunˇ hkanˍ ve nyi ma hk'a dehꞈ gu taˍ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve pa haˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ leh hkanˍ yuˬ leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ceh tiˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ lehˬ shu k'ai tuˬ ve yoˬ. Luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ceh tiˉ ngaˬ hui toˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui la tuˬ yoˬ. Nawˬ geh ceh tiˉ ngaˬ hui toˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ la ve uiˍ yaˇ iˍ yaˇ, yaˇ miˇ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le, chaw mawˇ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ naˍ taˍ leh teˇ g'aˇ le le ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ bon awˬ shiˉ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.